A mí, el tiempo, me enseñó a tener esperanza siempre, pero no confiar solamente en ellas. Estas son las cosas que la vida me enseñó. Aprendí que es mejor no preocuparse demasiado. Lo que llega, es por algo. Y lo que se va, también. No le permitas a nadie que te demuestre 2 veces que no te quiere. Con una sola vez, es suficiente. Valórate y quiérete mucho, mi bello amigo. También aprendí que la felicidad es cuando pasas de largo por la farmacia, porque no te duele nada. Cuando pasas de largo por la tienda, porque lo tienes todo, y te vas a casa, porque allí te están esperando. ¿Sabes, amigo? Casa no es donde duermes. Casa es la piel de quien te abraza y te hace sentir que estás en el lugar correcto. Hay pequeños detalles, pero lindos, que llenan el alma. Un te quiero. Un cuídate. Un abrazo. Un ten un lindo día. Y un avísame cuando llegues. La vida es corta. Rompe las reglas. Perdona rápidamente. Besa lentamente. Ama de verdad. Ríe sin control. Y nunca te arrepientas de nada que te haya hecho sonreír. Dentro de 20 años, estarás más decepcionado por las cosas que no hiciste, que por las que hiciste. Así que, suelta las amarras. Navega lejos del puerto seguro. Atrapa los vientos alisios en tus velas. Explora. Sueña. Descubre. Solo estás aquí, por una corta visita. No te apures, no te preocupes. Y asegúrate de oler las flores durante el camino. Baila como si nadie estuviera mirando. Canta como si nadie estuviera escuchando. Ama como si nunca te hubieran lastimado. Y vive como si fuera el cielo en la tierra. Ama a quien quieras amar. Nadie te va a odiar por ello. Diviértete. Ama a la gente que te trata bien. Olvídate de los que no lo hacen. No te arrepientas de nada. Piensa que todo sucede con un propósito. Y busca ese propósito. Recuerda. La vida es corta. Cada momento que tienes es precioso. Atesora cada segundo. No los gastes haciendo algo que no amas. La vida es demasiado corta para estar triste, para estar enojado, para tener rencores, para mirar atrás, para estar deprimido, para ser cruel. Sé amable y haz el bien. Cada día es nuevo. La vida es demasiado corta para preocuparse por estupideces. Diviértete. Enamórate. No te arrepientas de nada y no dejes que la gente te deprima. Los resentimientos son una pérdida de felicidad perfecta. Ríete cuando puedas. Pide disculpas cuando debas. Y deja ir lo que no puedes cambiar. No tengas miedo de cometer errores. Pero si lo haces, comete nuevos. La vida es demasiado corta para tomar la decisión equivocada 2 veces. Cosas que la vida me enseñó a la fuerza también son: cuidar lo que de verdad amo, porque los recuerdos no se pueden abrazar. Lo importante no es la marca de mis zapatos, lo importante son mis pasos. Me enseño que ser afortunado no es tener joyas, ni bastante dinero, sino tener paz en la mente y en el corazón. Tener a alguien que piense en mí, que me aprecie y me quiera. Todo esto, lo aprendí. Y más que esto. Mi hermoso amigo, agarra bien fuerte a quien te quiere de verdad, porque nunca se encuentra la misma persona 2 veces en la vida. No la sueltes, cuídala y protégela.
Lo que llega a tu vida, tarde o temprano, también se va. Por eso, valora cada persona, cada momento, cada instante de tu vida. Son únicos e irrepetibles. Algún día, en cualquier parte, en cualquier lugar, te encontrarás a ti mismo, y esa, solo esa, puede ser la más feliz o la más amarga de tus horas. Amigo mío, yo también he redondeado esquinas para no encontrar monstruos a la vuelta, pero me han atacado por la espalda. He esperado de brazos cruzados para que alguien me abrace. He mentido tanto que cuando he dicho la verdad, no me he creído ni yo mismo. He huido con los ojos cerrados, pero el pasado me ha alcanzado. He escrito toda mi vida, y no me he reconocido. He querido tanto, que me he olvidado. He olvidado tanto, que me he dejado de querer. Pero he muerto tantas veces, que ahora sé resucitar. He llorado tanto, que se me han hecho los ojos agua, cuando he reído. He fallado tantas veces, que ahora sé cómo discernir los aciertos de lo inevitable. He sido derrotado por mí mismo con dolor y conciencia, pero la vuelta a casa ha sido tan dulce, que me he dejado ganar. Prefiero mi consuelo, que el aplauso. He perdido el rumbo de la vida, pero he conocido la vida en el camino. He caído, pero he visto estrellas en mi descenso, y el desplome ha sido un sueño. He sangrado, pero todas mis espinas han evolucionado a rosa. Y ahora, mi vida huele a flor. La vida, mi precioso amigo, me ha enseñado también todo esto. Que la gente es amable, si yo soy amable. Que las personas están tristes, si estoy triste. Que todos me quieren, si yo los quiero. Que todos son malos, si yo los odio. Que hay caras sonrientes, si les sonrío. Que hay caras amargas, si estoy amargado. Que el mundo está feliz, si yo soy feliz. Que las personas son agradecidas, si yo soy agradecido con ellos. Es difícil en tiempos como estos, pensar en ideales, sueños y esperanzas, solo para ser aplastados por la cruda realidad. Sin embargo, me aferro a ellos, porque sigo creyendo, a pesar de todo, que la gente es buena de verdad, en el fondo de su corazón. Seas quien seas, hagas lo que hagas, cuando deseas con firmeza alguna cosa, es porque este deseo nació en el alma del universo. Es tu misión en la tierra. Mi madre siempre me decía que la felicidad es la clave de la vida. Cuando fui a la escuela, me preguntaron qué quería ser de mayor. Entonces, yo les respondí: quiero ser feliz. Y ellos me dijeron que no entendí la tarea. Pero yo les contesté que ellos que no entendían la vida. La vida no es un problema para ser resuelto, es un misterio para ser vivido. Mi bello amigo, yo también perdoné errores casi imperdonables. E intenté sustituir a personas insustituibles. Y olvidar a personas inolvidables. Hice cosas por impulso. Y me decepcionaron personas que pensé que nunca me decepcionarían. Pero también, yo decepcioné a alguien. Abracé para proteger. Y reí cuando no podía. Hice amigos eternos. Y también, amigos que nunca volví a ver. Amé mucho, y fui amado. Pero también, fui rechazado. Y también fui amado, y no supe amar. Grité y salté de tanta felicidad. E hice juramentos eternos. Pero también fallé muchas veces. Lloré mucho escuchando música, y viendo fotos antiguas. Llamé a alguien, solo para escuchar una voz. Y también, me enamoré por una sonrisa. A veces, pensé que me moriría de tanta tristeza, y tuve miedo de perder a alguien especial, que al final,
terminé perdiéndolo. Pero sobreviví. Y todavía vivo. No paso simplemente por la vida. Y tú, tampoco deberías simplemente pasar. Vive. Es bueno ir a la lucha con determinación, abrazar la vida, y vivir con pasión. Es bueno perder con clase, y vencer con osadía, porque el mundo pertenece a quien se atreve. La vida, mi hermoso amigo, la vida es demasiado preciosa, como para considerarla insignificante. ¿Sabes, mi bello amigo? Muere lentamente quien evita una pasión y su remolino de emociones. Estas que regresan el brillo a los ojos y restauran los corazones destrozados. Queda prohibido no sonreír a los problemas. No luchar por lo que quieres. Abandonarlo todo por miedo. Y no convertir en realidad tus sueños. La vida es demasiado corta como para despertarse por la mañana con arrepentimientos. Entonces, ama a las personas que te tratan bien. Perdona a las que no lo hacen. Y cree que todo pasa por una razón. Si tienes una oportunidad, tómala. Si cambia tu vida, permítelo. Nadie dijo que sería fácil, solo prometieron que valdría la pena. Sé paciente y comprensivo. La vida es demasiado corta para ser vengativo o malicioso. Lucha siempre por lo que quieres. Aprende a valorar lo que posees. Y conserva con amor todo lo que tienes. Trata de olvidar lo que te duele y, sobre todo, busca disfrutar la vida con los que realmente te aman. A veces, hay que pasar por caminos difíciles para llegar a destinos maravillosos. Pero algún día, mi querido amigo, algún día, dirás: lo logré, aunque no fue fácil. La vida falla en ser perfecta, pero nunca falla en ser bella. Estas son otras cosas que la vida nos enseña. Los cambios son para los valientes. Los cobardes prefieren quedarse donde están, aunque sean infelices. La vida no se trata de incrementar la calidad o cantidad de las cosas que posees, para que en algún momento futuro, poder disfrutar de la vida. Sino, más bien, se trata de incrementar tu calidad de vida, para así, poder disfrutar de las pocas o muchas cosas que posees, cada día. ¿De qué te sirve ser dueño de la casa más lujosa, en el mejor lugar del mundo, si la falta de tiempo no te permite disfrutar de ella? ¿No serías más rico, teniendo tiempo y libertad, para disfrutar de una simple taza de café, en tu modesta casa, rodeado de los seres más queridos, de tu familia o amistades? Con el dinero, puedes comprar una casa, pero no un hogar. Puedes comprar un reloj, pero no el tiempo. Podrás comprar una cama, pero no el sueño. El dinero puede comprar un libro, pero no el conocimiento. El dinero puede pagar un médico, pero no la salud. Con el dinero, puedes comprar una posición, pero no el respeto. El dinero puede comprar la sangre, pero no la vida. El dinero, mi hermoso amigo, puede comprar sexo, pero no el amor. Con dinero, podemos comprar comida, pero no apetito. Con el dinero, podemos comprar lujos, pero no simpatía de alguien. La salud no lo es todo, pero sin ella, todo lo demás es nada. Hoy en día, las personas conocen el precio de todo y el valor de nada. No eduques a tus hijos para que sean ricos. Edúcalos para que sean felices, para que conozcan el valor de las cosas y no el precio. Recuerda esto. Lo que tú tienes, muchos lo pueden tener, pero lo que tú eres, nadie lo puede ser. No estropees lo que tienes, deseando lo que no tienes. Recuerda que lo que tienes ahora, estuvo una vez entre las cosas que antes anhelabas.
No esperes a perder algo para darte cuenta de lo que tuviste. Mira a tu alrededor y ve el valor de todo lo que posees. Tienes más de lo que crees. Ser rico no es lo que tienes en tu cuenta bancaria, sino lo que tienes en tu corazón. Detente y aprecia lo que tienes hoy. Mira lo que tienes con ojos más abiertos. Tal vez con más compasión y más gratitud por las cosas que tienes y no por las cosas que no tienes. Valoren todo. Cada persona. Cada momento. Cada cosa. No creas que, por tenerlas ahora, las tendrán toda la vida. Lo que llega, también se va. Jamás cambies lo que más quieres en la vida, por lo que más deseas en el momento. Porque los momentos pasan, pero la vida sigue. Yo, mi bello amigo, no tengo todo lo que quiero, pero quiero todo lo que tengo, y así, soy muy feliz. Las personas que saben disfrutar de lo que tienen, son realmente felices. Aprecia lo que tienes, y a quien tienes a tu lado, porque el futuro puede quitártelo todo en cualquier momento. Nadie tiene garantizado el mañana. Así que, siempre debemos disfrutar de lo que se tiene hoy. La vida está llena de belleza. Nótalo. Observa el abejorro, el niño pequeño y las caras sonrientes. Huele la lluvia y siente el viento. Vive tu vida al máximo potencial y lucha por tus sueños. Cuanto más vives, más bella se vuelve la vida. Si tontamente ignoras la belleza, pronto te encontrarás sin ella. Tu vida se empobrecerá. Pero si inviertes en belleza, permanecerá contigo todos los días de tu vida. Siempre muestra aprecio. Lo que se da por sentado, eventualmente, será quitado. Entonces, terminas perdiendo la mayor parte de lo que menos apreciaste. No le pidas más a la vida, sin antes valorar lo que tienes hoy. Recuerda que tener un corazón agradecido es uno de los mayores tesoros de la vida. No te compares con nadie, ten la cabeza bien alta, y recuerda. No eres ni mejor ni peor. Simplemente, eres tú, y eso, nadie lo puede superar. No te sientas nunca inferior a los demás. Debes reconocer aquello que te hace único, y que nadie en el mundo puede sustituirte. Mi bello amigo, deja de luchar contra lo que no quieres, y enfócate en construir lo que deseas en tu vida. Esta mañana, desperté emocionado, con todas las cosas que tenía que hacer, antes que el reloj sonara. Mi trabajo es escoger qué clase de día voy a tener. Hoy, puedo quejarme porque el día está lluvioso, o puedo dar gracias a Dios, porque las plantas están siendo regadas. Hoy, me puedo sentir triste, porque no tengo más dinero, o puedo estar contento que mis finanzas me hacen planear mis compras con inteligencia. Hoy, puedo quejarme de mi salud, o puedo regocijarme de que estoy vivo. Hoy, puedo lamentarme de todo lo que mis padres no me dieron mientras estaba creciendo, o puedo sentirme agradecido de que me permitieron haber nacido. Hoy, puedo llorar porque las rosas tienen espinas, o puedo celebrar que las espinas tienen rosas. Hoy, puedo autocompadecerme por no tener muchos amigos, o puedo emocionarme y embarcarme en la aventura de descubrir nuevas relaciones. Hoy, puedo quejarme porque tengo que ir a trabajar, o puedo gritar de alegría porque tengo un trabajo. Hoy, puedo murmurar amargamente porque tengo que hacer las labores del hogar, o puedo sentirme honrado porque tengo un techo para mi mente, cuerpo y alma. Hoy, el día se presenta ante mí, esperando a que yo le dé forma. Y aquí estoy. Soy el escultor de mi día.
Mi precioso amigo, sea tú, también, el escultor de tu día y tu vida. Lo que suceda hoy, depende de mí. Yo debo escoger qué tipo de día voy a tener. Que tengas un gran día, amigo mío. Hay que valorar las cosas simples de la vida, lo demás, es puro cuento. Estas, son también otras cosas que la vida nos enseña. No sé si serán los años, pero yo, he bajado el volumen de lo que escucho, y he subido el tono de lo que siento. Me estremece un atardecer. El sorbo de un buen café. Un buen vino. Una grata compañía. Una bonita canción. El calor de una mirada. Y el poder de un beso. No sé si serán los años, pero empiezo a ver la vida, tan bella como realmente es. La clave para valorar la vida, se encuentra en nuestra capacidad de valorar las cosas simples. Disfrutar de un atardecer. De la compañía de las personas que queremos. El aroma del café por las mañanas. Los sonidos del ambiente. La belleza de la naturaleza. La risa de tus hijos o de tu pareja. Yo, mi bello amigo, me hice estas 4 preguntas. ¿Qué es sagrado para mí en la vida? ¿De qué está hecho el espíritu? ¿Por qué vale la pena vivir? ¿Y por qué vale la pena morir? La respuesta para cada una, es la misma. Solo el amor. Y, aprendí a valorar la vida, a pesar de sus imperfecciones. Porque esas imperfecciones, solo existían en mis pensamientos acerca de ella. Recordar que vas a morir, es la mejor manera que conozco, para evitar la trampa de pensar, que tienes algo que perder. Ya estás desnudo. No hay ninguna razón, para no seguir tu corazón. Ser el hombre más rico del cementerio, no me importa. Acostarme por la noche, sabiendo que he hecho algo maravilloso por alguien, es lo que me importa. La muerte, mi bello amigo, no es la mayor pérdida en la vida. La mayor pérdida en la vida, es lo que muere por dentro, estando vivo. Yo, amigo mío, tuve que morir un par de veces, para aprender a valorar la vida. Cuando hablo de morir, no hablo de dejar de existir. Hay situaciones que matan tu espíritu, y mueres, aunque estés respirando. Comprende tu valor, valora tu vida, y aprecia tus bendiciones. El valor de la vida, no radica en la duración de los días, sino, en el uso que hagamos de ellos. Que encuentres satisfacción en la vida, no depende de tu historia, sino de tu voluntad, de tu actitud hacia la vida. Aprecia lo que te da la vida, porque no te lo dará 2 veces. La vida, no se trata de esperar a que las cosas mejoren, y mientras tanto, quejarse de ella. Más bien, se trata de hacer que cada día cuente, aprendiendo a apreciar cada momento. La vida que estás viviendo ahora, también es un sueño de millones. Así que, siempre siéntete satisfecho con tu vida. Sé feliz en cada momento de la vida. Recuerda. Siempre hay gente menos afortunada que tú en el mundo. Así que, baila. Sonríe. Ríe tontamente. Maravíllate de todo. Confía. Ten esperanzas. Ama. Desea. Y cree. Sobre todo, disfruta cada momento del viaje, y aprecia donde te encuentras en este momento, en lugar de enfocarte siempre, en lo lejos que tienes que llegar. La vida, es bella y maravillosa. Disfrútala, mientras puedas. Trabajar duro, por algo que no te importa, se llama estrés. Trabajar duro, por algo que te importa de verdad, se llama pasión. El fracaso, es parte de la vida. Si no fracasas, no aprendes. Y si no aprendes, no cambias.
No tengas miedo de empezar de nuevo. Esta vez, no estás comenzando desde cero, estás comenzando desde la experiencia. Hazlo tuyo. Hazlo todos los días. Hazlo, sin pedir disculpas. No te desanimes por las críticas. Probablemente, ya sabes lo que van a decir. No prestes atención al miedo o al fracaso. Toma el control. Arriésgate y diviértete. Para cambiar tu vida, tienes que enfrentar el miedo a dejar ir tu vida anterior y tener una determinación inquebrantable. La vida es como respirar. Si intentas sujetarla, la perderás. Dejarla ir y venir, siempre estarás conectado a ella. Y recuerda, valora a quien te dedica su tiempo, porque te está dando algo que nunca recuperará. El tiempo es lo más valioso que tenemos. Debemos valorar siempre a todo aquel que nos dedica su tiempo. Mi hermoso amigo. El verdadero barómetro de la inteligencia es una vida feliz y efectiva, vivida cada día y en cada momento de cada día. Las personas inteligentes, en vez de medir su inteligencia por su capacidad para resolver problemas, la miden por su capacidad de seguir siendo felices y valiosos, aunque se solucione o no su problema. Si te han roto el corazón brutalmente, pero aún tienes el coraje de ser amable con otros seres vivos, entonces, eres una persona ruda, pero con el corazón de un ángel. Las tragedias de la vida pueden contener algunas de las mejores recompensas y valiosas lecciones de la vida. La lucha te hace más fuerte. El dolor te pone alerta. Y las nubes producen la lluvia. Mi teoría sobre la vida es que la vida es bella. La vida no cambia. Tiene un día, una noche, un mes y un año. Las personas cambiamos. Podemos ser miserables o felices. La vida es bella. Contigo o sin ti. Recuerda que la vida no se mide por el número de respiraciones que tomamos, sino por los momentos que nos dejan sin aliento. La vida te devuelve lo que pones en ella. Si amas la vida, te amará de vuelta. Si piensas que es bella, siempre encontrarás su belleza. Sonríe. Es la segunda mejor cosa que puedes hacer con tus labios. Aunque la vida te trate mal, tú siempre sonríe. Una vida hermosa no solo sucede. Se construye diariamente con oración, humildad, sacrificio y amor. Que esa hermosa vida sea siempre tuya. Nunca te canses de hacer pequeñas cosas por los demás. A veces, esas pequeñas cosas ocupan la mayor parte de sus corazones. No ignores a alguien a quien le importas, porque un día podrías darte cuenta de que perdiste la luna mientras contabas las estrellas. Yo, mi hermoso amigo, encuentro cada día demasiado corto para todos los pensamientos que quiero pensar. Todas las caminatas que quiero dar. Todos los libros que quiero leer. Y todos los amigos que quiero ver. Haz lo que te gusta hacer, y da lo mejor de ti. Sea lo que sea. Si no amas lo que estás haciendo, y no puedes dar lo mejor de ti, sal de ahí. La vida es demasiado corta. Serás un anciano antes de que te des cuenta. A veces, se nos olvida que la vida es muy corta. Que las personas no son eternas. Y las oportunidades se acaban. Diga, haga y ama todo lo que puedas hoy, porque tal vez, mañana, ya no puedas. Amigo mío, los rencores son un desperdicio de perfecta felicidad. Ríe cuando puedas. Discúlpate cuando debas. Y deja ir lo que no puedes cambiar. La vida es corta.
Haz este viaje que tanto deseas. Cómprate esos zapatos que te encantan. Come este pastel que tanto te gusta. Vive tu vida al máximo. Atesora cada segundo de tu vida. Debes vivir en el presente, con lo que tienes hoy. El reloj sigue su marcha. Consigue lo máximo en el día. Mi precioso amigo, para entender el valor de un año. Pregúntale a algún estudiante que perdió un año de estudios. Para entender el valor de un mes. Pregúntale a una madre que alumbró un bebé prematuro. Para entender el valor de una semana. Pregúntale a un editor de un semanario. Para entender el valor de un día. Pregúntales a los amantes que esperan encontrarse. Para entender el valor de una hora. Pregúntale a quien debe cuidar a un enfermo. Para entender el valor de un minuto. Pregúntale a una persona que perdió el último tren. Para entender el valor de un segundo. Pregúntale a una persona que evitó en un instante un accidente. Para entender el valor de una milésima de segundo. Pregúntale a la persona que ganó una medalla de oro en las Olimpiadas. Atesora cada momento que vivas. Y atesóralo más si lo compartes con alguien especial. Ayer es historia. Mañana es misterio. Hoy es una dádiva. Por eso es que se le llama el presente. Crea tu propia vida. Encuéntrala. Y luego vívela. No olvides que Dios tiene un plan maravilloso para cada uno de nosotros, y debemos aprender a descubrirlo. Crea tu propia vida, encuéntrala y luego vívela. Un médico sabio dijo una vez: la mejor medicina para un enfermo es amor y cuidados. Alguien le preguntó: ¿y si no funciona? El médico sonrió y le contestó: aumenta la dosis. La vida a veces duele. A veces cansa. A veces hiere. Esta no es perfecta. No es coherente. No es fácil. No es eterna, pero, a pesar de todo, la vida es bella. Amigo mío, ¿sabes lo que es fácil y lo que es difícil en la vida? Fácil es ocupar un lugar en una silla de alguien. Difícil es estar en su corazón. Fácil es herir a quien nos ama. Difícil es curar esa herida. Fácil es soñar todas las noches. Difícil es luchar por un sueño. Fácil es exhibir la victoria. Difícil es asumir la derrota con dignidad. Fácil es tropezar con una piedra. Difícil es levantarte. Fácil es prometer algo. Difícil es cumplir esta promesa. Fácil es decir que amas a alguien. Difícil es demostrarlo todos los días. Fácil es cometer errores. Difícil es aprender de ellos. Fácil es llorar por un amor perdido. Difícil es cuidarlo para no perderlo. Fácil es pensar cómo mejorar. Difícil es realmente hacerlo. A veces, lo que pensamos que es una piedra que la vida nos pone en el camino, es solo un puente. Si algo te está matando, no es amor, y menos, el de tu vida. Si no sabes a dónde ir, comienza por alejarte de donde no quieres estar. En la vida, hay personas que no te quieren perder, pero tampoco saben para qué guardarte. Si te maltrata, no te ama. Si permites que te maltrate, quien no te ama, eres tú. Rodéate de gente buena, sincera, noble, inteligente, positiva, y verás cómo mejora tu calidad de vida.
Recuerda que se aprende del pasado. Se sueña con el futuro. Pero se vive en el presente. Equivocarse es un defecto de todos. Pedir disculpa es una virtud de pocos. No te aferres a un amor que duele más de lo que vale. Mejor, suéltate y déjalo ir. No puedes cambiar el ayer, pero puedes arruinar el hoy, preocupándote por el mañana. La vida enseña también con desengaños y desilusiones. Lucha por tus sueños y da lo mejor de ti, sin mirar lo que hacen los demás. Tómate los imprevistos con humor. Es un privilegio de la inteligencia. Deja huella, pero sin borrar el camino de otros. ¿Sabes, amigo? El que juzga a los demás, más se está criticando a sí mismo. No hablar mal de nadie, es la mejor manera de hablar bien de ti. Cuando perdonas, sanas. Y cuando dejas ir, creces. Si un payaso se ríe contigo, no significa que es tu amigo. No importa que quedes un poco roto, después de una relación. Lo que sí importa, es que quedes más fuerte. El gran truco en la vida, está en darle a cada cual, la misma importancia, que te dan a ti. Así, todos quedamos en paz. No somos lo que hacemos delante de los demás, sino, lo que hacemos, cuando nadie nos ve. Eso, es lo que en verdad somos. Los ratos tristes de la vida, escríbelos en la arena de la playa. Y los alegres, grábalos en piedra. Solo tendrás, lindos recuerdos. A veces, esperamos milagros, y no comprendemos que estos milagros, pueden ser esas buenas personas, que la vida pone en nuestro camino. Afortunado es, quien tiene salud, y alguien que le quiera. El resto, es puro lujo. Recuerda muy bien esto. Tu tarea, no es buscar el amor, sino, encontrar todas las barreras, que has construido en contra de él. Y romperlas. La única belleza que es para siempre, es la belleza del corazón. El perdón, es como lluvia suave desde el cielo a la tierra. Es 2 veces bendito. Bendice al que lo da, y bendice al que lo recibe. En la vida, no es suficiente con saber cabalgar, también, hay que saber, cómo caer del caballo. Cuando aprendes a decir, yo no quiero esto para mi vida. Muchas cosas cambian. No hay mejor regalo, que nuestra compañía. Y la tenemos a diario, aunque a veces, no la apreciamos, y casi nunca, la agradecemos. Para brillar, no hay que apagar a nadie. Ni medir el brillo de los otros. Solo tratar de iluminar, la sombra de los demás. Yo, mi bello amigo, después de oír cómo piensan los ricos, comprendí que muchos de ellos, eran más pobres que yo. Aprendí que lo barato, se compra con dinero. Pero lo verdaderamente caro, no se puede comprar. ¿Sabes qué es la riqueza? Nada. Si no se gasta. Nada. Si se malgasta. Esto es la riqueza. Si ver a los demás felices, a ti te hace feliz, entonces, entendiste cómo funciona la vida. Agradecer por lo que tienes, es el arte de atraer más cosas buenas a tu vida. Así de fácil. El secreto de la felicidad, es contar tus motivaciones. Mientras otros, suman sus problemas. No hay nada que me enseñó más, que el hecho de equivocarme. Ya perdoné errores, casi imperdonables. Trate de sustituir personas insustituibles, y de olvidar personas inolvidables. Ya hice cosas por impulso. Y me decepcioné con algunas personas. Mas, también, yo decepcioné a alguien. Abracé para proteger. Me reí cuando no podía. E hice amigos eternos.
Ya amé, y fui amado. Pero también, fui rechazado. Ya fui amado, y no supe amar. Grité, y salté de felicidad. También viví de amor, e hice juramentos eternos. Pero también, los he roto. Y muchos. Ya lloré, escuchando música, y viendo fotos. Y llamé, solo para escuchar una voz. Ya me enamoré por una sonrisa. Y pensé que iba a morir, de tanta nostalgia. Tuve miedo de perder a alguien especial, y terminé perdiéndolo. Pero, sobreviví. Y todavía vivo. No paso por la vida. Y tú, tampoco deberías solo pasar. Vive. Es bueno ir a la lucha con determinación. Abrazar la vida, y vivir con pasión. Perder con clase, y vencer con osadía. Porque el mundo, pertenece a quien se atreve. Y la vida, es mucho más, para ser insignificante. Hay que ser feliz, aunque sea solo por molestar. Sé feliz. Molesta. Pero, sobre todo, vive. Amigo. No veas la miseria que hay en la vida, sino, la belleza que aún queda en ella. Cuando encuentras muchas dificultades en tu camino, sospecha que quizás la vida, te está cuidando de algo. A mí, la vida, me enseñó que se aprende más escuchando, que hablando. Que una sonrisa, me hace más atractivo, que cualquier prenda de vestir. Que el respeto y la educación, abren más puertas que el dinero. Y que mi actitud, me define, me acerca, o me aleja de los demás. Y que el amor, se siente, no se elige. No te compares con otros, por favor. Compárate con la persona que eras ayer, y trata de ser mejor mañana. Cuida lo que tienes hoy, para que después, no eches de menos lo que tuviste. No esperes nada de la vida. Aprecia y agradece todo lo que llega. La vida es bella. Hay quien lo tiene todo, y se lamenta por lo que no pudo conseguir. Hay quien no tiene nada, pero sonríe y agradece a la vida, por todo lo que le regala cada día. La vida es bella. Sonríele. Tú puedes. Nunca un corazón roto, lo repara un nuevo amor. Lo repara, una autoestima renovada. No te preguntes si eres feliz. Pregúntate si haces felices, a los que viven contigo. Para ser grande en la vida, necesitas ser humilde de corazón. Todo lo que sale de ti, tarde o temprano, regresará a ti. No te preocupes por lo que vas a recibir, solo preocúpate por lo que vas a dar. Si llega el amor, no le asustes. A veces, es tímido y tiene miedo. Acéptalo. Ábrele las puertas, y el corazón. Con el tiempo, aprenderás a perdonar y pedir perdón. A decir que le amas. Decirle que le extrañas. Y que le necesitas. Pero ante una tumba, ya no tendrá sentido. Hazlo hoy. Pero hazlo ya. Dile todo esto y más, si lo sientes. Cuando comencé a quererme, me liberé de todo lo que no era bueno para mi salud. Personas, cosas, situaciones. Y todo lo que me empujaba hacia abajo, y me alejaba de mí mismo. Al principio, lo llamé egoísmo saludable, pero hoy, sé que era amor a mí mismo. Yo, aprendí, que no necesito saberlo todo, tan solo necesito, saber dónde encontrar, aquello que me hace falta, cuando lo necesite. Nadie te donará de su tiempo. El que te queda, aprovéchalo, porque perderlo, es la peor pérdida en la vida.
No busques la persona perfecta, busca la que te quiera como eres, y que no te obligue a cambiar. Esa será la perfecta. Si vas a volverte loco por alguien, mejor hazlo por alguien que ya está loco por ti. Nadie pierde por dar amor. El que pierde es aquel que no sabe recibirlo. El que se burla de la tormenta de otro, debería comprarse un paraguas para cuando le toque la suya. Así es la vida. Recibes lo que das. Amigo. Valora y cuida a la gente buena que te rodea, aunque no siempre actúe como tú quisieras. Aunque a veces se equivoque y te enfades con ella. La gente que te quiere tampoco es perfecta, pero es la que está contigo en las buenas y en las malas. Recuerda que las mejores lecciones de la vida se aprenden de los momentos más difíciles. Y no esperes nada de nadie. Espera todo de ti. Solamente de ti. De esta manera, te ahorrarás decepciones. Por eso, da todo lo que puedas por ti y para ti, primero. Soy Jorge. Millones de gracias de nuevo, mi bello y precioso amigo. Espero te sea de gran ayuda todo esto. Gracias.